ntabwo tugabanya mere. Muragabanya undi akazi reka karakomeye. Njyewe mfite 500 handi nabona. Okay, niba ari akazi kanjye nkora akazi kanjye ukamenya. Nagufagitira y'umwereza. Ntabwo uragomba kugaba. Ndabaha 500 niyo mfite murayemera cyangwa ntabwo mwemera. Nimba kandi bibananiye mubwire fata undi. Mere 500 wallahi ntakintu yakora. Eba nangaho ni mugende hari abandi wana. Umva mere. N'ubutaha waduha akazi. Yes. Nta senkani ifite. Sensa murayarya cyangwa murayemera. Yes. Ari kumera ikitondera. Ntabwo umuntu nyinisha. Iyo muze akazi kawe mukarangiza neza ugomba mane. Ndabizi. Ntabwo umuntu nyinisha mu buzima. Nindi. Guko, ni waru. Neza. Amakuruza. Amakuru ni meza. Ko numvaga muvugana n'abandi se bari. Ni njyewe waruraho urabizi yo ndaga izabukuru. Hari igihe usanga nivugisha nibutse ibihe byagiye bishira ko n'abana babanzengereje hano. Nari mbe mu masengesho ndavuga kabiri mu gusuhu. Rwose nari ngiye rwose kuguhamagara. Use gatoya. Mwari muri kunshaka. Imana yawe rwose ndagukunda. Ikomeza kundengera muri byose. Habaye iki? Kunyamashi. Mama, mama. Wamenye bitagukwiriye wowe. Hano hetu urangituje ukaza unyijijishaho ngo nta kintu uzi. Naramaze kumenya yuko amabanga yagiye usuyasi. Imana yawe ngagiye kukiza. Toka muko akazi kawe. Bayi niwe wisise kigishikoshi cyenda gifite. Mujyana. Cyenda urandira cyo. Yihute mwene. Toka sa, toba bareches. Naso ya toba.